Total Finance Wetaro. Wara, wara, wara. No yama Total Finance, wa. Ta Total Letaro. Sí, ta. Tin un tremendo evento sigur eh, di cual nos a tambe riba social media. Sa, ya caba nos extender lo cual te palabra y papia nan tambe. Koy meti Monica y meti Luan tambe pa nos por conversar riba lo cual ta. Seguro. Nos a conversa wetari con Monica prome, um, ya cu ta su prome viaje cu nos. Monica, con cosa ta? Bon tarde. Bon tarde. Contame, contame, boso tin ayer un tremendo evento cu tuma lugar. Mo wak video, mo wak portret, mo wak basicamente tur cos pa locual ta bira e tremendo evento boso tuma lugar ayera. Sí, corecto. Ayera Total Finance oficialmente a a rebrand y awor aki nos ta Total. Okay. Dus ayera nochi nos a revela nos logo nobo, nos gebouw a haya full un makeover, dus nos a reveal esey tambe. Y ya, no solamente nos gebouw na playa a haya un makeover, pero loke ta Noord y Paradera tambe ta den e transition y nan, nan ta nan ta casi full cla, falta aki hay un final touches, pero si, dus nos ta awor aki oficialmente Total Aruba y nos ta hopi excited. Master, master, Total Aruba. Hunto cu nos nos tin tambe Luann kende no ta desconoci tampoco pa locual ta bira. Bo programa. Pa locual ta bira nos radio aki na Cool FM. Luann, con cos ta, con ta bayendo cu bo mes? Long time! Sí, hopi tempo sin bin. Wel, nos ta tin hopi tempo bezig. Dus cu, Correcto, ja, correcto. cu e proyecto aki. Correcto. Dus, um, ja, mi tin esaki ta un bon momento pa nos bin bek. Anto, um, touch base riba kiko dus tur nos a ta bezig cune. Y, ja, eigenlijk por fin a otro hende por wak, um, Locual cu ta bira. Exactamente. Si, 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 si. Tremendo, tremendo. Awor akinan cu bo sinti e cambio total. Con a bin na e cambio akinan tambe pa locual ta bira e e rebranding den e caso aki? Pakico? No, correcto. Dus, ja, eigenlijk e idea su tras ta cu, ja, cu eigenlijk cu e nomber Total Finance nos ta limita nos mes pa loke ta productonan cu nos ofrece cu e cosnan ey. Dus ja, e ta eigenlijk un vision pa futuro. Y awor ki nos ta ofrece, of hopi aña caba ta ofrece personal loans, aña pasa nos a cuminsa cu car loans y ja, den e siguiente aña nos kier bay crece hopi mas y ofrece mas productonan y servicionan y p'esey eigenlijk e cambio aki. E nomber nobo ta duna nos mas oportunidad pa por ofrece e producto y servicionan nobo aki. Tremendo. Bo ta ripara tambe den e caso kinan un crecemento pa pa locual ta bira todo lo mes. Awor kinan bisando e bunita tambe pa locual ta bira e parti di limitacion kisas kitando e e e palabra finance awor kinan e ta un poco mas accesibel ban pone esei kinan y bo ta keda cord'e ta total e ta that's it. Correcto, si nos kier echt make sure cu tur hende sa cu nos ta accesibel pa tur hende, nos ta nos portanan ta habri pa full comunidad di Aruba, sea ta pa bo prestamo personal of bo prestamo di auto, bo por pasa libremente cerca nos, bo por, si bo no ke pasa bo por WhatsApp cu nos, bo ta papia directamente cu un loan officer, bo por haya mas informacion, bo por aplica via WhatsApp of bo por aplica tambe via nos website, dus nos ta haci hopi facil pa e comunidad por yega na nan prestamo. Tremendo. Un di locual di comentarionan cu nos a tene tambe for di boso cliente ta cu e rapidez, con lihe tur cos ta bay, con facil tur cos ta bay den e caso ki nan pa nan por aplica, sea ta pa personal loan, sea ta pa car loan nan tambe den e caso ki nan e rapidez y eficiencia cu boso nan ta ofrece na e clientenan den e caso aki. Si, corecto. Ya, si tur cos bay bon y si bo tin tur bo papelnan na ordo, Bo por haña dentro di 48 ora, ya, bo yega na bo préstamo. Tremendo! Den dos dia, Roman. Den dos dia ta bai super, super rápido mes. Pa nos a kombersá riba riba pa lokual ta e requirements básiko ku den e kaso ku un persona lo mester tambe pa un personal loan òf un car loan. Kiko esakinan ta mas o ménos? E basic requirements eigenlijk ta dus, ya, eigenlijk bo mester den un ID válido gewoon. Dus pa bo por. Apliká, ban pone asina, nos ta pidi un ID válido, dos último payslip i tambe ku bo ta un residente di Aruba òf bo tin un mínimo di sinku permiso di trabou. I ya, eigenlijk nos ta pidi pa bo ta mínimo dos aña na un trabou fiho. Oké, wow, oké. Básikamente, that's it. Super, super, super básiko mes. Mi tin te digo bo sin kampaña tambe na kaminda. Luna di juli ta vakansi, ta luna ku eigenlijk kampañanan no falta. Contami, contami. Correcto. Nos tin un campaña, nos no ta bisa mucho di e campaña. Pero nos ta trahando riba dje y nos ta bay lansa, si tur cos bay bon, 1 di juli. E ta bay core full luna di juli. Dus nos ke eigenlijk invita tur hende pa just follow nos social media, loke ta nos Facebook, nos Instagram y tambe nos ta riba LinkedIn. Anto y riba bo lo bay haña sa tur e informacionnan di loke ta bay ta e campaña cu nos ta bay tin cu ta bay core pa full luna di juli. Pa full luna di juli, esaki lo worde lansa djasabra hopi nan. Djasabra lo worde. Djasabra washonnan, anto e ta facil, un bes mas, boso Facebook y Instagram? Nos Facebook awor aki ta Total Aruba, nos Instagram tambe. Tambe. Alright. Y ya nos nos website awor aki ta dus www.total.aw. Correcto. Total.aw. Mas Simple, facil. facil. Super facil. Bookmark e, facil, Sí. completo. Tur esnan tambe cu ta pendiente y esnan cu mi ta ayera tambe den diferente di locual ta bo bosnan videonan tambe nos a wak cu Aruba mester pendiente pasobra bosnan ta bay bay introduci tambe mas servicionan nobo pa e comunidad completo. Corecto? Sí, corecto. Nos tin, ya, nos no por bisa mucho di esey tampoco. Pero sí, nos tin do, dos producto nobo biniendo na caminda. Ni sa si mi por a bisa esey, pero. Bo sa, Pero pe Pa pone aña- papia. Ajá, sí. Nos ta conoci pa mane soltar la sopa un tiki, no? Sa pesque un tiki. E sigur pa nos oyentenan tambe, pero sigur nos lo bay keda pendiente Sigur ku si. pa lokual ta bira e partinan, e produktonan nobo ku bosonan lo bay ofresé. I un bes mas, meskos car loan tambe, manera ku el a wòrdu lansá e responsa ta hopi grei tambe for di nos komunidat. I mi ta sigur ku produktonan ku boso ta bin ku e nobo lo tin e mesun akogida kinan tambe. Si, nos ta excited pa nan i mi ta kere asina nos por papia di djele, lo nos bin kinan promé. Exactamente. I nos lo papia erover. No, perfecto guys. All the best pa locual ta bira ora ki nan Total Aruba. Ma cualkier campaña cu tini, cualkier noticia nobo tini, aki nan ta boso nan cas tambe. Y nos lo keda pendiente pa e siguiente ocasion. Hopi danki. Yes, y yo pendiente dia 1. Dia 1 ta locual ta e lanzamento di campaña. Y follow nan un bes mas Instagram y Facebook, eta? Eta? Total Aruba. Total Aruba. Fácil, ruman. Si, si, follow nan di biaha. Si bo tin bo telefon, wou bo ta koriendo auto si. Na banda pará of na casa, bo ta Total Aruba. Asina ki nan bo ta e te prome pa esa di cual ta campaña cu nan tin. Thank you guys. Hey, si. E usa di Total Aruba nan ta junto cu nos. Nos informacion ayer a bay excelente. Tin nos hay exclusivo tambe tin dos producto nobo en todo caso na caminda. Pero cu tempo yega nos lo kereme, kereme. Lo van conoce, ¿verdad? Nos ta bay busca informacion en.